ҳарорати ҳаво дар 2 роҳрӯзаи аввали моҳи феврал боиси бедор шудани табиат ва шукуфтани дарахтон дар минтақаҳои гармтари вилояти Суғд аз қабили шаҳру ноҳияҳои Ашт, Конибодон, Бобоҷон, Ғафуров ва қисман ноҳияҳои Ҷабур, Расулову Спитамен гардид. аммо шабонарӯзи охир дар мамлакат якбора ҳаво сард шуд, ки албатта ин қонуни табиат ба дарахтони мухчабаста ва гулкарда бетаъсир намонд. раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода вобаста ба ҳолати ба амал омада аз майдони боғот дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров аз ҷумла боғи миллии ваҳдат дида намуд. таъкид карда шуд, ки бояд корҳо аз ҷониби мутасаддиёни ситоди вилоятӣ ҷоноб карда шуда пеш аз ҳама ба тариқи дудкунии ҳосили дарахтон аз сармозанӣ эмин нигоҳ дошта шаванд. маврид ба зикр аст, ки муассисаи давлатии боғи миллии ваҳдат воқеъ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров масоҳати умумияш 700 гектарро ташкил медиҳад. қобили зикр аст, ки солҳои охир дар замини иҷрои амалии дастуру супоришҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бахусус дар паёмҳои солона ба Маҷлиси Олӣ ҷиҳати ба роҳ мондани усули национии боғдорӣ дар кишварамон аз ҷумла вилояти Суғд даҳҳо гектар боғҳои интенсивии нав бунёд карда шуданд. ба андешаи мутахассисон ва олимони соҳаи кишоварзӣ яке аз роҳҳои пешгирикунанда аз сармозанӣ ҳангоми сард омадани ҳарорати ҳаво ин ба таври мунтазам бо реҷаи махсус ва равиши шамол дуд намудан дар зери дарахтон мебошад. وقتی ما دود میکنیم مساحت دودکنی از 150-200 متر میباشد و در جایگیری شوید دودها باید با چخلی که میگن شخ متر رسپلاجنی باشد که دود وابسته از روش شمال باشد که از پایین میدان تا سر میدان همه میدان فرا گیرد. برای همین باید توصیه داده میشد که حاضر همین امروز بوده هوا با بسوی شد بالی ابد بگاه بر همین ساعت 5-6 باید هر یک باغدار صاحبی باغ همین چاره‌بینی ها رو اندیشد که برای امین نگاه داشتن حاصل 2021 کاربری نماید. дар паёми имсолаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси Олии мамлакат қайд карда шуд, ки майдони боғу токзори кишвар ба 200 000 гектар расонда шудааст, ки нисбат ба соли 1991 2.2 баробар зиёд мебошад. дар замони соҳибистиқлолӣ дар кишвар беш аз 112 000 гектар боғу токзори нав бунёд гардааст. бо мақсади дастгирии кишоварзон сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми худ ба Маҷлиси Олии мамлакат аз 26 январи соли 2021 изҳор намуданд, ки дар соли 2021 кишоварзон аз супоридани андози ягонаи замин озод карда шаванд. ин ғамхории давлату ҳукумати мамлакат кишоварзони заминдорон бахусус боғу токпарваронро вазифадор мекунад, ки дар самти оқилона истифода намудани замин, баланд бардоштани ҳосилнокӣ, истифодаи роҳу усулҳои нав ҷиҳати хушсифат истеҳсол намудани маҳсулот беш аз пеш кӯшиш ба харҷ диҳанд. бояд гуфт, ки пеш аз ҳама вобаста ба иқлим нисбат ба дигар намуди ниҳолон, зардолу, шафтолу ва бодом тезтар ба шукуфтан оғоз менамоянд. аз ин рӯ эмин нигоҳ доштани дарахтон аз сармозанӣ мувофиқи мақсад мебошад. дар ин самт раиси вилоят ба масъулин супоришҳои қатъӣ дод, то дар самти эмин нигоҳ доштани ҳосили дарахтон аз тадбирҳои зарурӣ истифода намоянд. در مؤسسه دولتی باغ ملی وحدت زیاد از 375 گکتار باغ‌های دانکدار موجود است که در همه حال فاز گلکنی درختان اساساً زردآلو و بادام 35% علاقه گل کرد و زردآلو 20-25% فاز گشاده‌شوی گل‌ها بنابر گرم آمدن باد و هوا این باعث شد که درختان بیدار شوند. امروز باشد خنکی تا -10 درجه رسید که این باعث میشد به سرما زدن مغچه و گل‌های شکفته باعث گردد. برای همین هم بهره پیشگیری از سرمازنی در مؤسسه ستاد تشکیل کرده شده، نوبتداری شبانه روزی تشکیل کرده شده است و با راهی گرفتن آب ذخیروی از حساب آب‌های خودجاری و چاه‌های عمودی دودکنی در بین قطار باغات با استفاده از خار و خس، رزینه‌های استفاده شونده چرخی اتومبیل و پاره‌های محلی دود کرده شد. раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода дар идомаи бозиди корӣ аз майдони боди ҷамоати деҳоти Исмоилӣ ноҳияи Бобоҷон Ғафуров шинос гардид. дар мавзеъҳои мавриди назар қарор гирифта аз ҷониби бархе аз боғдорон корҳои пешгирикунанда аз сармозанӣ ба роҳ монда шудааст. зимни суҳбат аз ҷониби хоҷагидорон таъкид карда шуд, ки то анҷоми рӯзҳои сармо чунин корҳо яъне ба тариқи дудкунӣ, ҳифзи меваи дарахтон идома дода мешаванд. аз сабабе ки ҳаво сард омад, мана мо ҳозир вай када истодем алов када
дуд каде дудо акун камтар бошадам ёрдами худашро расондагӣ мо дида истодаем ки гуло камтар сал сар таъсир кардагӣ оне ки ин дудо вай када ёрдам дода ёрдами худашро расонда истодааст. ҳамин кора ҳаракат мекунем ки то охири ҳамин сардиҳо гузаштани ҳаво нақ шудане мо ҳамин дудкуние давом дода истем. маврид ба зикр аст ки дар ноҳияи Бобожон Ғафурови вилояти Суғд дар давоми солҳои 2016-2020 тақрибан 1200 гектар боғи нав бунёд карда шудааст ва айни замон майдони боғот хело зиёд мебошад. ضمن مشاهده‌ها معلوم گردید که میدان باغات موضع جماعت دهاتی اسماعیلی نوعی بابوجان غفورов اکثرا شکوفتند و این سردی‌ها احتمالی قسماً تلف یافتن حاصل درختان می‌گردد. من در اینجا مشاهده شده است که وقتی که ما دود میکنیم با همین توصیه‌های علومان گلدان رو امین نگاه داشت بنا یخ دیده نمیشود. آبی که در اینجا بود در یخ گرمی رو نگاه داشته است. وقتی که ما دود نمیکنیم در این درخت پیشین دانه میشد که بسیار درون گلدان یخ وجود است. یعنی که حاصل را ما امین نگاه داشته نتونیم. برای همین باید با تفصیل میشد که همین 2-3 روزی که با نامساعدی بوده هوا شده است بگذار منتظم کار کنم برای امین نگاه داشتن حاصل باغاتشون. اگر ما حاضر همین کارهای که تفصیل داده میشه دود کنی و دیگر چاره‌بینی اگر کنیم اگر میتونیم تلفات حاصل رو امین نگاه داریم. یعنی که 50% حاصل رو ما امین نگاه داشته میتونیم. با وجود آنکه قبلا برای پیشگیری کردن این حالت تدبیرها جلو گرفته باشند هم اما برخی از کشاورزان و باغداران نوعی بابوجان غفورov با سهلانکاری راه دادند. در این سمت رئیس ولایت سوغد رجب‌بای احمدزاده از فعالیت راهبریت و مسئولین ساحه کشاورزی نوعی بابوجان غفورov ایراد جدی گرفته در این سمت دستور داد تا تدبیرها را جانلوک نمایند زیرا اندیشیدن اقدام‌های سودمند باعث فراوان حاصلی می‌گردد.